Ciao, czas na szybkie włoskie espresso. By faktycznie odzywać się po włosku, potrzebujesz nieco odwagi. Jak to powiedzieć po włosku? Un po' di coraggio. Trochę odwagi. Un po' di coraggio. Znacznie łatwiej wchodzić nam w interakcję po włosku, gdy jesteśmy na nie przygotowani. Właśnie dlatego stworzyłam kurs Włoski Start, by przygotować Cię na te wszystkie piękne sytuacje w trakcie podróży. Właśnie otworzyłam promocyjne zapisy, bo zostały nam 3 miesiące do wakacji, a to piękny czas, by z włoskim podziałać i w końcu się odezwać. Wejdź na wloskistart.pl i zacznij swoją włoską przygodę już dziś.